Хәлыбзиақәа, акыр иаԥсоу ателехәаԥшцәа, шәара шәахәаԥшуеит аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа ауааԥсыра идикылеит еиҳа изыргәамҵуа азҵаарақәа реилкааразы. Атәыла ахада ипресс-маҵзура адырра злаҟанаҵо ала, уи мҩаԥысуан сааҭк рыҩныҵҟа, иагьидикылеит 43-ҩык Аԥсны ақалақьқәеи араионқәеи рҿынтә. Урҭ реиҳарак изыргәамҵуаз азҵаарақәа иреиуоуп амедицина, асоциалтә, аинфраструктуратә, анхаратә, азинтә, аҭҵаарадырратә уҳәа иеиуеиԥшым ахырхарҭақәа ирыҵаркуа. Ауааԥсыра рыдкылара ашьҭахь Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа изыхәҭаз аусбарҭақәа рнапы ианиҵеит урҭ иҟарҵаз аҳәара ҭҵааны иахәҭоу аӡбамҭа адкыларазы. Аԥсуаа амедицина азхиоуп Аԥсни Урыстәылеи рҳәынҭқарратә ҳәаа аартра. Убри аан, атәыла аҩныҵҟа акоронавирустә инфекциазы аҭагылазаашьа маҷк еиҭашәаргьы шалшо. Абас иҳәеит Аԥсны агәабзиарахьчара аминистр Тамаз Ҵахнакиа атәыла ауаажәларратә палатаҿы имҩаԥысыз аилатәараҿы. Шәахәаԥш Дениза Гергиаԥҳа иҟалҵаз анҵамҭа. Иааизакны апандемиа ҟалеижьҭеи акоронавирус рыхьхьеит 38-ҩык ҳтәылауаа. Урҭ рахьтә аӡәы лыԥсҭазаара далҵит. Аԥсны агәабзиарахьчара аминистр Тамаз Цахнакиа иазгәеиҭеит, иаҭахны ианыҟала аамҭазы, актәи аквартал азы 300-ҩык ачымазаҩцәа рыдыркыларц алшара шрымоу. Краснодартәи атәылаҿацәаҿы акәзар, акоронавирус зыхьуа рхыԥхьаӡара еиҳа-еиҳа имаҷхоит. Аинфекциа злаҽны ахәышәтәырҭақәа рҿы ишьҭоу 10-ҩык роуп. Хәажәкыра 19 инаркны Аԥсны аҳәынҭқарратә ҳәаақәа аркуп, убри аан аҵыхәтәантәи аамҭазы Ԥсоутәи аҳәаа уахыки ҽнаки рыла 600-ҩык ауаа хысуеит. Егрытәи аҳәаа акәзар, уаҟагьы азин аныҟамыз амшқәа рзы иахысыз ауаа рхыԥхьаӡара 2000-ҩык рҟынӡа инаӡоит. Урҭ рахьтә 70% атәыла аҩныҵҟа ахыԥхьакра идәықәҵан. Ари аҭагылазаашьа ахылаԥшра арҭоит Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрреи асанитартә-епидемиологиатә усбарҭеи. Аԥсны асанитартә ҳақьым хада Людмила Скорик лажәақәа рыла, аҭыԥантәи алабораториаҿы 2000 тест рымоуп. Урҭ рхы иадырхәоит Аԥсныҟа иҭало ҳтәылауаа реиԥш, уи анҭыҵ ицогьы ачымазара рымоу ирымаму агәаҭаразы. Убри инадҳәаланы атестқәа рзымхар ҳәа ашәарҭа ыҟоуп. Ҳтәылаҿы аус ауеит лабораториак, уаҟа еизырго аматериалқәа аус рыдырулоит ҩыџьа аспециалистцәа. Аха аҳәаа аадыртыр лабораториак амч ақәымхар ауеит, иҳамазароуп х-лабораториак еиҵамкәа ҳәа азгәалҭеит аҳақьым хада. Иара убасгьы атестқәа рхыԥхьаӡара иҵегь еиҳазароуп ҳәагьы нацылҵеит. Убри аан Аԥсны агәабзиарахьчара аминистр Тамаз Цахнакиа иазгәеиҭеит атестқәа рганахьала ауадаҩра шыҟамло. Урыстәыла агәабзиарахьчара аминистрреи ҳареи ҳабжьара аицәажәарақәа цоит. Иаҳзымхо ареаниматологцәеи аинфекционистцәеи рызҵаара иаарласны иӡбахоит. Иара убас аепидемиологиатә ҭагылазаашьа аҭҵааразы мышқәак рыла Аԥсны иаҭаараны иҟоуп Урыстәыла ахархәаратә маҵзура ахаҭарнакцәа. Аԥсны Жәлар Реизара адепутат Рауль Лолуа иажәақәа рыла, аҳәаа аркра ҳбиуџьет акырӡа иҵанатәеит. Аҭагылазаашьа аҽамԥсахыр ауаа руалафахәы аҳәынҭқарра иазымшәо аҟынӡа инеиуеит. Акоронавирус иахьа уаҵәы иқәҵӡом, ари аамҭазыгьы аҳәаа аркны ааныжьра аекономика аганахьала аҳәынҭқарра ҵнашәаауеит ҳәа азгәеиҭеит адепутат Рауль Лолуа. Аԥсны акурортқәеи атуризми рзы аминистр Ҭемураз Хьышба иакәзар иазгәеиҭеит, ҳтәыла абиуџьет акурорттә сезон ишахьыԥшу. 60% ауааԥсыра акы андырҳауа аԥхынразы шакәу. Ҿырԥштәыс иааигеит еиду Арабтә Емираҭқәеи егьырҭ акоронавирус иамҽханакыз атәылақәеи. Апандемиа ашьҭахь аекономика ашьҭыхразы атуристцәа аҳәаақәа рзаадыртит. Ауаажәларратә палата алахәылацәа ракәзар, аҳәаа аартра азҵаара агәыҩбара рызцәырнагоит. Иаҳҳәап, иааҳартит, иааит, анцәа умҳәан иҳалалар, нас еиҭах иҳаркыр акәхоит, еиҭаҳаркыр иаха хәыҷ-мыҷык ҳмагазинқәа ҳартуп, аџьармыкьа аартуп, аус аауеит, хәыҷы-хәыҷыла зегьы ацәа ҳарҳауеит. Зынӡа убырҭ иҳамоугьы ҳаркны, убри ишколашәым аԥхьаӡ ианалгаз аԥс зегьы ркны аҩны ҳҭар, уигьы убригьы еиҭах убыс иҟалар зынӡа иҳаицәгьахоит. Убыс азҵаара ықәгылоуп, агәабзиареи економикатә ҭагылазаашьеи абас иарбан иалахәу? Са шсазҵаауазар, агәабзиара аԥхьа игылоуп. Иеиуеиԥшым аҳәынҭқарра зехьынџьара, абри аҳәынҭқаррақәа еицеицхраауеит абас аҭагылазаашьа аныҟоу кредит ҳасабала аҳәынҭқарра аиҳабыра абрахь џьара материально џьара икԥшааны, дара ирԥшааны, абас хәыҷы-хәыҷыла ажәлар абри абизнес, економика асистема имбжьырц азыҳәан, аус рус азыҳәан хәыҷы-хәыҷыла абас ацхыраара ҟарҵароуп. Убыс ацхыраара ҟаҵаны, хәыҷы-хәыҷыла абри инаскьаҳгароуп, асистема економикатә ҭагылазаашьа иаанымкылароуп, аус ауроуп. Нас, анцәа иҳәап, нас џьара вакцинак рыԥшаап, егьырԥшаап. Ауаҩы иԥсҭазаара, ахьчара аԥхьа иангыло, убри зегьы иреиӷьуп. Агәабзиара змоу, зыԥсы еиқәхаз ауаҩы уаҵәтәи иус Даҽакала дазхәыцыр ҟалоит, нас даҽа уск, даҽа ҭагылазаашьак ҟалоит. Убри аҟынтә иахьа ҳазхәыцны, иахьынӡалшо абри аҳәаа аартра сақәшаҳаҭуп ҳәа сызҳәаӡом, убри аҟынтә ҳааԥшыр иаҳа еиӷьушәа абас агәаанагара сымоуп. Абас ала акурорт сезон аартра азҵаара иҵарны ишықәгылац иаанхоит. Атәыла аҩныҵҟатәи аепидемиатә ҭагылазаашьазы аԥсуа медицина аусзуҩцәа ражәа рҳәароуп. Ари аус аҿы акырӡа аҵанакуеит арҭ амшқәа рзы аҭыԥаны аҭагылазаашьа аҭҵааразы ҳтәыла иаҭаараны иҟоу Урыстәыла ахархәаратә маҵзура аспециалистцәа иҟарҵо алкаагьы. Дениза Гергиаԥҳа, Ҭамаз Чқәан, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҵыхәтәантәи уахыки-ҽнаки рыла агәаҭарақәа ирхыжьыз 12-ҩык ауааԥсыра рахьтә акоронавирустә инфекциа аӡәгьы идбаламызт. Абри азы адырра ҟанаҵоит аинфекциатә чымазара атәыла ауааԥсыра рыларҵәара алмыршаразы акоординациатә штаб. Атәыла аҩныҵҟа аҭагылазаашьа азԥхьагәаҭаны аԥхынгәы 15 рзы Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа Аԥсни Урыстәылеи рҳәаа ахысразы иҟоу аԥкрақәа ирыциҵеит ԥхынгәы 21-нӡа. Атәыла ауаажәларра, иара убас хазы игоу ауааԥсыра рыҩныҵҟа ргәаанагарақәа еиԥшым Аԥсни Урыстәылеи рҳәаа аартра азҵаара аганахьала. Иҟоуп мызла Аԥсны аҳәаа аркра аҳәынҭқарратә биуџьет ианаҭо аԥхасҭа бзиаӡаны еилызкаауа. Ҳкорреспондентцәа ҳаҳҭнықалақь аҩныҵҟа имҩаԥыргаз аҭҵаарақәа рҿы аӡәгьы иаахтны даҿамгылеит аҳәаа аартра азҵаара, аха аиҳараҩык иазгәарҭеит уи шәарҭазар, ус ҳнеилар еиҳа ишеиӷьу. Ачымазара ыҟоуп иахьабалак иааҳакәыршаны, уи агәра гатәуп, сара агәра згоит ачымазара шыҟоу, аха ауаагьы хәыҷык арыцҳара аџьабаа рбоит, ари аԥхын идырҳаз алоуп рхы шныҟәырго, аха хәыҷык ичҳатәуп ҳәа сгәы иаанагоит, иааныжьтәуп ус, аҳәаа ус макьана иҟазар иаҳа еиӷьуп. Са сгәанала, ажәлар гәаҟуеит, егьиуеит, аха иаауртыр еиҳа еицәахозар, иакызар еиӷьми? Убри ачымазара анцәа иаҳҟәырхуп абри аԥсы ианыҟала. Ахәшә ҳзаахәаӡом, ани ҳара ҳхы ҳхәшәтәуама? Убыс еиԥш сахәаԥшуеит сара стәала. Ишықәнаго еиԥш аадыртуазар сақәшаҳаҭуп. Ус акәымкәа, џьара зҩаҿкык ҳаларгалозар сақәшаҳаҭӡам. Уи игәаҭатәуп, иҭҵаатәуп, иаауа зегьы ишахәҭоу еиԥш игәаҭаны иаарышьҭуазар, ачымазара ҳагьҟалаӡом. Уи аспециалистцәа ирҳәароуп. Иарбан иҟаҵатәу, ианбарттәу. Заа иадыртыр иаҳагьы иаҳзеиӷьуп ҳара. Иҟалуазар, ҳекономиказы ибзиоуп. Ганкахьала иаартызар иаҳа еиӷьуп ҳәа аҭахума, ауаа аус руеит, ицоит, иаауеит, аҟаҵатәроуп, аха даҽа ганкахьалагьы ашәарҭара ӷәӷәами, убрахьынтә чмазарак аар ҳара ԥсыхәас иаҳҭои? Ааи, амала, аха ус иара иаадыртуазаргьы, иаартуп ҳәарас иаҭахузеи, аха иаадыртуазаргьы дара агәҽанызара аҭаны убри иазхәыцны, абрахь ачымазара мҩасыртә еиԥш ҟаҵашьак аҭаны иадыртуазар, иаадыртыр иаҳа еиӷьуп, ҳәарада. Ус акәымкәа, ачымазара аанагартә еиԥш иманшәаланы еиҿкааны ирзаамыртуазар, иаадмыртыр иаҳа еиӷьуп. Аԥсҭазаараҿ иаҳԥырхагазар иаркыз, ахәыҷқәа агәабзиара рмоуазар, аҳәаа артны иаҳгәышьоит. Ус сгәы иаанагоит, ҳара убри аҩызцәа абыржә иаҳхагылоу аиҳабацәа ирыӡбап ҳәа. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа дидикылеит Аԥсни Урыстәылеи жәлар рартист Хьыбла Герзмааԥҳа. Даара ҳгәы еизҳауеит ишәыхьыз ачымазара шәа иааины, шәгәы бзианы шәахьҳалагылоу ҳәа азгәеиҭеит Аԥсны Ахада аиԥылараҿы. Аоператә шәаҳәаҩы мызкы аԥхьа акоронавирустә инфекциа лхылгеит, уажәы лгәабзиара ашәарҭара иҭагылам. Апандемиа иара убас иаԥырхагахеит есԥхынра Хьыбла Герзмаа шәаалыԥхьоит захьӡыз афестиваль Аԥсны амҩаԥгара. Хьыбла Герзмааԥҳа агәыӷра аалырԥшит аҿкчымазара иадҳәалоу аԥкрақәа анаԥыхлак ашьҭахь, изныкымкәа лҟазара абзиабаҩцәа Аԥсны концертла ишлыргәырӷьо азы. Мы с вами как-то общались, если вы помните, я был вместе с вами в Кремле на концерте. Это каким-то образом было связано с супругой Владимира Анатольевича Медведева. Там, кажется, Спиваков, его супруга. Мы с Игорем Мурадовичем вас туда привезли и из Кремля увозили, если вы это помните. Да, помню. Да. После этого мне не доводилось с вами общаться. Мне очень приятно вас видеть. Мы очень счастливы, что вы у нас есть. Аԥсны аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, аекономика аминистр Кристина Озган лыдҵаҟаҵарала ареспубликатә унитартә наплакы «Амшын Еиқәа» афымцамч адиректор хадас дҟаҵоуп Михаил Лагәуа. Иахьа Кристина Озган анаплакы анапхгаҩ ҿыци аколлективи еибалырдырит. Кристина Озган иазгәалҭеит аҳәынҭқарразы ари анаплакы иамоу астратегиатә ҵакы. Агәыӷрагьы аалырԥшит Михаил Лагәуа инапхгарала афымца-анхамҩа аҭагылазаашьа аиӷьтәразы аусурақәа шеиҿкаахо. Иҭабуп ҳәа иалҳәеит анхамҩа уаанӡатәи аиҳабы Аслан Басариа имҩаԥигаз аусуразы. Иԥсҭазаара далҵит апартиатәи аҳәынҭқарратә усзуҩ Владимир Аҩӡба. Владимир Џьамал-иԥа Аҩӡба диит ԥхынгәымза 25, 1937 шықәсазы Аҟәа араион Ешыра ақыҭан. Иеиуеиԥшым аамҭақәа рзы аус иуан Акомҿар Еидгылатәи апартиатәи еиҿкаарақәа рҿы. Амилаҭтә газеҭ «Аԥсны Ҟаԥшь» аредактор ихаҭыԥуаҩыс аус иухьан. Апропагандеи агитациеи рзы апартиа Аԥсны аобком аҟәша аиҳабыс дыҟан. Аԥснытәи АССР иреиҳаӡоу Асовет ааԥхьарақәа хԥа дырдепутатын. 1994 шықәса инаркны 2014 шықәсанӡа Владимир Џьамал-иԥа Ҭырқәтәыла Аԥсны ахаҭарнакыс дыҟан. Ианашьоуп иреиҳау адипломатиатә ранг. Аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы аус иуан Аԥсуа ҭҵааратә институт аҿы. Владимир Џьамал-иԥа ианашьоуп Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара. 60 шықәса дшырҭагылаз иԥсҭазаара далҵит Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра аветеран, Аԥсны афырхаҵа Геннади Смыр. Иара данқәыԥшыз инаркны аԥсуа милаҭ хақәиҭратә қәԥара далахәын. Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра ианалага раԥхьатәи амш инаркны Геннади Смыр иҩызцәа дрывагылеит аԥсадгьыл ахьчаразы. 1992 шықәсазы аԥсуаа рхырӷәӷәарҭақәа рҿы аҭагылазаашьа акыр иуадаҩын, еиҿкаатәын архәҭақәа, еиқәыршәатәын бџьарлеи џьаԥҳанылеи. Геннади Смыр аамҭақәак рышьҭахь аибашьыгатә танк ашҟа диасуеит. Анаҩс иара ҟалоит аԥсуаа злеибашьуаз актәи атанк акәны. Геннади Смыр атанк акомандаҟаҵаҩыс дыҟан. Ҳамҩа иашаны амц ҳәарада даара ихьанҭан. Ҳарҭ аҳҭнықалақь ахала ҳахыст раԥхьа аԥсыжра ахәы ҳаихашьҭуа Нови раионла. Убрыстәыла ҳахәнан, нас агород ақалақь абжара ахьааҩнашоз авокзал аҟны раԥхьа илеины, авокзал аҟны ахысымҭақәа ҟазҵаз ҳа ҳауп, Сасрыҟәа иоуп, абра ҳаԥхьа дгылоуп. Нас иара ус ҳдәықәлоуп. Излауала ҳаиҳабыра атехника ӷәӷәала ҳаҩнқәа рԥыргаразын ҳа иаҳҭахӡамкәа убас ҳҽынкылны ҳаауан. Ҳаҷкәынцәа даара ӷәӷәаӡаны аус руит, ашьаҟа ауаа ирылшаз даара, аҳәара цәгьоуп, атехника аамышьҭахьгьы. Атехника аҵыхәтәан ашьаҟа ауаа ԥсыхәа рзамҭо абааны асовет министр ҳаздание ԥшӡа игылаз баа гәараны ианыркы, абри ҳтехника гәыдҳамҵарада ԥсыхәа амуӡеит. Ҳааины ҳгылоуп, раԥхьа шықәсык инеиҳаны, раԥхьа амца ахьықәыз ацҳа ҟаԥшьы аԥхьа, иахьа ҳааины убри ацҳа ҳкуп, нырцәла ҳтехника, ҳаӷа итехника хәыҷык аус абжьы анҳаҳа, абра ҳааины ацҳа кны ҳгылоуп уаха. Геннади Смыр иҩызцәеи иареи аибашьра зегь рхыргеит аиааира аҽнынӡа. Уи аамҭазы иара иааирԥшыз агәымшәареи агәаӷьреи рзы Аԥсны афырхаҵа ҳәа ахьӡ ҳаракы даԥсахеит. Аиааира ашьҭахьгьы аамҭақәак рзы ҿыцны арра амаҵзура ашҟа инаргоз аҿар атанк ақәтәашьа, арныҟәашьа, убасгьы ахысшьа дирҵон. Дрылахәын ақырҭуа диверсиа-террористтә гәыԥқәа рҭархаразы ҳаруаа имҩаԥыргоз аоперациақәа зегьы. Аибашьра иаветеранцәоуп убасгьы Геннади иашьцәа аҩыџьагьы. Руаӡәык, Леон иорден занашьоу Рамиз Смыр ааигәа идунеи иԥсахит. Геннади Смыр иҭынхацәеи иҩызцәеи ргәалашәараҿ даанхоит еснагь. Даур Инаԥшьба, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра аусзуҩцәа алахәуп Аҟәа ақалақь амшын агаҿа арыцқьаразы имҩаԥысуа аусурақәа. Асапиорцәа амшын аҵантә иҭыргоит аӡы иҭало ауааԥсыра рыԥсҭазаара ашәарҭа иҭазыргыло уаҟа изҭыԥым аихатә конструкциақәа. Урҭ заа иҭырҵаахьан аӷба маҷқәа рзы аҳәынҭқарратә инспекциа аусзуҩцәа имҩаԥыргаз аӡаҵаҟатәи агәаҭарақәа раан. Аконструкциақәа рыԥжәара нап адыркаанӡа акәша-мыкәша ашәарҭадаратә зҵаатәқәа ахшыҩзышьҭра рыҭан. Уи азы ҷыдала ацхыраара ҟарҵеит аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аусзуҩцәа. Инеизакны ирыцқьан зынӡа ф-ҭыԥк, абасала, ҳаҳҭнықалақь амшын аҟәара арыцқьаразы иахәҭоу аусурақәа зегьы мҩаԥган. Анаҩс урҭқәа ирыцҵахоит егьырҭ араионқәа рҿгьы. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы имҩаԥысит иаарту ашәқәа рымш. Сынтәа аҵараиурҭа иҭаларц зыӡбаз абитуриентцәа ари амш азы факультет цыԥхьаӡа еиҳа инарҭбаауа информациа роуртә аҭагылазаашьа рзаԥҵан. Шәахәаԥш ҳкорреспондентцәа ранҵамҭа. Шьыжьнаҵы ауниверситет ахь инеиз абитуриентцәа рҽеизган афакультетқәа рахь ахалара аамҭа анааиуа иазыԥшын. Анаҩс дара ццакы-ццакуа иалырхыз ахырхарҭақәа ирҭааит. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы абитуриентцәа аџьџьаҳәа еилоуп. Аҵараиурҭаҿы имҩаԥысуеит иаарту ашәқәа рымш. Ус анакәха, ашкол аушьҭымҭацәа ирзаԥҵоуп алшара дара иалырхыз афакультетқәа ирызку аинформациа аиуразы. Иаарту ашәқәа рымш азы ауниверситет ахь иааиз дыруаӡәкуп Миранда Џьениаԥҳа. Аҭыԥҳа афилологиатә факультет ажурналистика аҟәша дҭаларц лыӡбеит. Лара лажәақәа рыла, ари азанааҭ даныхәыҷыз инаркны илгәаԥхон. Аиаша, сара ажурналистика азанааҭ саныхәыҷыз аахыс бзиа избон. Исҳәар сылшоит, уи сара исылаз бзиа агьама сзыркыз сандуи сабдуи роуп. Сара саныхәыҷыз дара срыдтәаланы аинтервиу рымсхон. Убри инаркны сара хықәкыс исымоуп ажурналист изанааҭ шьҭысхып ҳәа. Сара сбызшәа даара бзиа избоит, исҭахуп аԥсуа бызшәала арадио мҩаԥызгарц. Абитуриентцәа ирыҭан аԥышәаратә бӷьыцқәа, иара убас афакультетқәа рҿы дара ирзеиҭарҳәон аҵаратә процесс шеиҿкаау, уи иацу акәамаҵамақәа. Ашкол аушьҭымҭацәа иалырхыз азанааҭқәа ртәы ҳзеиҭарҳәон. Сара афилологиатә факультет алсхит, аԥсуа литература, аԥсуа бызшәа, избан акәзар, схатәы бызшәа бзиа избоит, исгәаԥхоит, иҵегьы иҭысҵааларц сгәы иҭоуп. Аԥсуа бызшәагьы сгәаԥхоит, аха алитература еиҳа бзиа избоит уҳәар алшоит. Афилологиатә факультет ахь сынтәа арзаҳалқәа алазҵаз абитуриентцәа рхыԥхьаӡара ҵыԥх аасҭа еиҳауп. Убас афилолог изанааҭ алызхуа рхыԥхьаӡара 100-ҩык инарзынаԥшуеит. Аԥсуа бызшәеи алитературеи, аԥсуа бызшәеи аԥсуа школ аҟны ибзианы иааит, ахәыҷқәа еилыркаауа иалагеит ишаҭаху, аха макьана иахьа ҳгәы ишаҭаху еиԥш иаҳзыҟамҵеит аиҭагара атеориа аганахьала, уаҟа бжьҩык ракәа ыҟоуп, 10 ҭыԥк ахьыҟоу, избанзар уи ҿыц занааҭуп, макьана ирзеилымкаауазар ҟалап, аха ҳара иаҳҭаху аԥхьаҟа аусбарҭақәа рҟны аус зуша, ҳаусеилыргара ашәҟәқәа зегьы еиқәзыршәо, еиҭазго аԥсшәантә аурысшәахь, аурысшәантә аԥсшәахь, абас иҟақәоу аиҭагацәа иҳааӡо макьана ирзеилымкаауазар ҟалап иара закәыха. Уигьы сгәы иаанагоит, хәыҷы-хәыҷла уаагьы иазҳап ҳәа аконкурс ҟалап ҳәа. Аҟазарақәа рыҟәша алызхыз аҿарацәа ракәзар, иаҳзеиҭарҳәеит ари азанааҭ еиҳа изазҿлымҳахаз. Аԥхьа сара сгәы иҭан азиндырратә факультет ахь сцарц, аха еилыскааит уи сара ишыстәым, исыдыскылеит убри аӡбара, ари ашықәс азы сҽазыҟасҵарц сҭалартә аграфикатә дизаин, избанзар уи даара аинтерес аҵоуп. Абраҟа иазгәаҳамҭар залшом аҟазарақәа рыҟәша аҭаларазы сынтәа арзаҳалқәа алазҵаз абитуриентцәа рхыԥхьаӡара ҵыԥх аасҭа ишеиҵо. Аҟазарақәа рыҟәша ахьы аҭаларазын иааит 31-ҩык абитуриентцәа. Еиҿырԥшны ҳахәаԥшуазар, ҵыԥхи сынтәеи, ҵыԥх иаҳа еиҳан. Иаҳҳәап, сынтәа ацәамаҭәатә дизаин ҳәа иҟоу, убри ахь аӡәгьы арзаҳал алаимҵаӡеит. Егьирахь графический дизаин ҳәа иҟоу еиҳа есышықәса иааиуаз аасҭа акыр еиҳаны уахь иаларҵеит. Нас ҳара иҳамоуп сынтәатәи ахырхарҭа, аҿыханҵа ахырхарҭа, ари профессионалтә занааҭуп уи. Убри азыҳәаны уахь иаларҵеит ааҩык ауаа. Уи даара ибзиоуп аҿыханҵа азыҳәан, избанзар уи абри ишырҳәо еиԥш спецгруппоуп, хышықәса рахьынтә зныкоуп ианҳадаҳкыло. Ҳтәыла иреиҳаӡоу аҵараиурҭа аҭаларазы адокументқәа рыдкылара мҩаԥысуан ԥхынгәымза 8 инаркны 10-нӡа, иааидкыланы ашәҟәқәа алазҵаз абитуриентцәа рхыԥхьаӡара 663-ҩык ыҟоуп. Амра Зарандиаԥҳа, Степан Мартиросиан, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҳаракырахь амҩа, абас ахьӡуп Аҟәа иӡыргаз ашәҟәы. Уи авторс дамоуп апрофессор, ажурналист Екатерина Бибиаԥҳа. Ашәҟәыҩҩразы аматериал аидкылара шымҩаԥысуаз, насгьы иарбан фырхацәоу уаҟа иалоу, абарҭқәа зегьы автор дырзааҭгылеит аинформациатә маҵзура Спутник Аԥсны имҩаԥысыз аӡыргараҿы. Ажурналист Екатерина Бибиаԥҳа лышәҟәы аҳаракырахь амҩа аатуеит автор лхаҭа дызхаану, ибзиан илдыруаз, изныкымкәа аҩымҭақәа ззылкхьоу Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахадацәас иҟаз рыла. Анаҩстәи ахқәа рҿгьы иалкаау ауаа ртәы ахьылҳәо аԥхьаҩ ибзиан ибарҭоуп урҭ ауаа ссирқәа лара хаҭала дшырзааигәаз, рыԥсҭазааратә мҩақәа лабҿаба ишылдыруаз. Екатерина Бибиаԥҳа лара ишылҟазшьоу еиԥш, ҳаҭыр ду зқәу ауаа нагақәа дрыхцәажәоит гәыблыла, доусы рыԥсҭазааратә нысымҩақәа рҟны ихадоу алхны, ҵабыргыла ишьақәырӷәӷәаны. Ашәҟәы еиқәзыршәо, изыҩуа ҳзыҳәан даараӡа насыԥ мшуп аӡыргара амш, ныҳәатә мшуп. Абас ауаҩытәыҩса иџьабаа иааизакны, џьарак иааганы, напык аҟны ианнеиуа, ҳаҟара ҳацнаҵоит, ҳамч ҳнаҭоит, ҳгәырӷьара ҳәаак амаӡам. 40-ҩык рҭоурых еидызкыло ашәҟәаҟны Аԥсны афырхацәа рыхьӡқәа наӡаӡазтәыз ажурналист Екатерина Бибиаԥҳа аус лыцура даараӡа имариан ҳәа азгәалҭеит ашәҟәы аредактор Гәында Аӡынԥҳа. Абри санаԥхьо, убыс ирацәаҩӡоуп афырхацәа, сара хаҭала издыруан ҳәа сгәы иззаанагоз. Аха ашәҟәы аҟны абри аҭынхацәа ирҳәаз, аус рыцызуаз ауаа, афырхацәа ражәақәа уанрыԥхьалак, иудыруаз ҳәа угәы ззаанагоз ауаҩы зынӡа даҽа ганкахьала ибара уалагоит. Иҷыда ҟазшьаны ирымоу Екатерина Гьаргь-иԥҳа лышәҟәқәа есымша сахьала, сахьа рацәала иҩычоуп. Нас ирацәаӡаны афотосахьақәа алагалоуп. Абас адәахьала уанахәаԥшлакгьы, дарбанзаалакгьы ашәҟәы аԥхьара бзиа имбаӡозаргьы, иаартны снагәылаԥшындаз, иану збандаз ҳәа агәаҳәара изнарҵысуеит ауаҩы. Нхыҵ Кавказ ареспубликақәа рҿы имҩаԥгаз аҭҵаарақәа ирыбзоурахеит ауаҩ ибзиабара злаз, зыжәлар рзы зхы-зыԥсы иамеигӡоз, заԥсуареи зыуаҩреи ухнахуаз ауаҩы лаша, Аԥсны жәлар рышәҟәыҩҩы Баграт Шьынқәба изку аочерк «Ашәҟәанылара». Агәаӷьра ду аарԥшуа, зыжәлар рыгәҭа игылаз ауаҩы изку аочерк знылаз ашәҟәы ҳамҭас ианашьан иара имаҭа Леон Миқаа. Жәаҳәарада, ари ашәҟәы аԥсуа аҭоурых аҟны инагоу шәҟәуп. Сара Баграт имаҭа ахаан сара ус ажәа сзаанижьит, ахаан са сыӡбахә умҳәан, уара иусӡам ҳәа. Убри аҟынтә сара уи сақәныҟәоит уи аԥҟара, избанзар, аиаша азыҳәан уи аԥсуара иатәуп, аԥсуа ҵас иатәуп, аԥсуа қьабз иатәуп. Абра иара иӡбахә зҩыз даара ҭабуп ҳәа басҳәоит. Амзаҿа иаҩызазарц сҭахуп ауаа нагақәа, здоуҳамч ҳараку, абзиа иашьҭоу, абзиа ҟазҵо ирзыску ажәа. Урҭ раӷьырак аԥсҭазаараҿ ирылшахьоу рацәоуп. Иҟоуп аочеркқәа ззыскыз аҳаракырахь амҩа иқәугьы, убарҭгьы рыгәҭакы наӡарц сҭахуп ҳәа азгәалҭеит Екатерина Бебиаԥҳа. Ажурналист лааԥсара дахцәажәеит Ауаажәларратә палата амаӡаныҟәгаҩ, Аԥсны анацәа рхеилак аиҳабы Гәыли Қьычԥҳа. Ҳара аҳәынҭқарра зыргыло хаҭала ауаа роуп, изыхьчогьы ауаа роуп, изырԥшӡогьы ауаа роуп. Абри ашәҟәаҿы, хымԥада, ауаа ссирқәа ыҟоуп. Ашәҟәы аҳаракырахь амҩа шьақәгылоуп хә-хык рыла. Актәи ахы рызкуп иалкаау ауаа, аҩбатәи зыхьӡ кашәара ақәым, ахԥатәи аамҭак иҳацану, аԥшьбатәи аҳәаанырцәтәи анҵамҭақәа, ахәбатәи арҿиара ашьҭақәа. Ашәҟәы ҭыжьуп автор лхатә харџь ала. Лаура Қаԥшьԥҳа, Инал Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы ҳҭыжьымҭа ахыркәшамҭаз амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, уаҵәы аамҭа-аамҭала ақәа леиуеит, зны-зынлагьы ақәыршҩы адыд ҭыԥқәак рҿы акыр ҵхлеир алшоит. Уахынла аҳауа аԥхарра 20-25, ҽынла 24-29. Амшын аӡы аҟәандара 27 градус. Абри ала Амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа ахыкәшоуп, иаарласны ҳаиқәшәоит Амшеикәшара аурыс ҭыжьымҭаҿы.